Nyob zoo kuv cov phooj ywg zoo, hab cov kwv tij zoo, cov kwv tij nplua nuj, cov phooj ywg nplua nuj, rua cov kwv tij uas txom nyem ib yaam li kuv, cov phooj ywg txom nyem ib yaam li kuv, zoo sab tau ntsib mej saum YouTube na. Nub nua yog vas thib 6 lub 10 hli ntuj xyoo 2020, tshuav cuaj nub lawm xwb na, ces peb noj peb caug, txug lub tsab peb caug lawm tag tag li na kwv tij na. Ib xyoos xwb yeej tsis ntev li rov qaab txug lawm, ib xyoos xwb tsis ntev rov qaab txug lawm. Tsuas muaj nub laug zuj zus lawm xwb, tsis muaj nub hluas lawm. Peb muaj qaab yeej meem noj, muaj zoo yeej meem hnav, es tsis txhob muab khaws ca, thaum peb tuag lawm peb yuav nqa tsis tau moog kwv tij na. Zoo sab tau ntsib mej nub nua. Kuv tau ntsib mej nub nua no mas kuv coj peb moog tham pem ua si. Ib no kuv coj mej moog saib kuv cov zaub na. Ob tuaj no ces peb moog tham txug peb nyob rau lub ntuj qaab peb moog ua Suav qhev, Suav ho coj ntsuj npaum li cas rua peb. Tseem ceeb yog peb cov tub ua hauj lwm rau Suav, es Suav ho coj ntsuj li cas, es puas tau su hab ib nub no sij hawm ua hauj lwm no li cas, tau su li cas. Xij lug peb moog saib kuv cov zaub na kwv tij. Ok. Kuv tus yawg thaub Moob Nplog no mas nquag heev na. Tus yawg thaub Moob Nplog no tsis yuav zaub nrog tab laj noj li na. Rau qhov has tas yuav nrog tab laj noj no ces muaj khem mis kaum heev na. Ces kuv yawg thaub Moob Nplog no ua xwb. Kuv cov zaub no no mas tseem tsis tau zoo heev, nyuam qhuav pib zoo xwb na. Mas kuv yawg thaub no tsis tso khem mis kaum ib qho li os. Moob Nplog tham mab xaj tham mab xaj li na. Tab sis mas kuv yawg thaub cov zaub no mas tsau quav moob quav xob, tsau quav moob hab tsau quav qab hab quav u nyeem nyeem, tej phawb yeej nyiv li yeeb xwb na. Kuv yawg thaub cov Moob Nplog no cov zaub na, thaum coj mus hau noj mas cov kua mas ntsu kawg, kua ntsuab xab xwb. Mas noj mas qaab kawg, khi nplaig tab sis mas noj lawm kwv tij. Kuv yawg Moob Nplog cov zaub, kuv yawg Moob Nplog los muab has lus, kuv yawg Moob Nplog los yeej nquag tua nplai na. Cov zaub mas yeej tsis faab kawg li hab. Tab sis ntsoj yeej ntxug cov zaub sib txig lawm hab no na. Thaub Moob Nplog cov zaub na, qhev tim no ces yog taum na. Qhev tim no yog taum. Noj li nuav xwb los peb yeej qhuas tas qaab kawg lawm hab. Noj zaub noj taum, noj kaug mab kaug ntoo, noj zeg tsoj, kab npis, pos coov khem, nyuam nab nyuam qaav noj dlug lug. Cov no yog taum na, tsob no yog txiv, txiv Thaib hu maj lam nyais no na. Maj lam nyais cov no, maj lam nyais tsis tau luj twb txi txi los tab sis lub caij no tsis yog caij txi, nws tsis txi xwb. Kwv tij, qhov no yog zaub qhwv tab sis mas cov zaub no kuv laj tog qhwv kawg, niaj hnub tuaj saib yeej tsis qhwv li. Nyuam qhuav cog tsis ntev xwb ces yeej tsis qhwv li na. Cov no ces yog quav moob, quav qab, quav npua, quav nyuj, quav twm xwb, yeej tsis muaj khem mis kaum nyob hauv li na. Cov zaub qhwv kuv xav tas hnub qhwv coj mus hau yuav kua yuav ntsuab xav xwb na. Tus hnub yog qhwv qhwv lawm ces kuv mam li tso rau mej saib, saib tej lub luaj li cas na. Kuv ho coj mej mus saib rau cov zaub puas tab hab cov txuj lom. Cov no yog cov zaub Nplog hu ua zaub tes taw dlais na, phab kaj tes mis na. Cov no tsis tau luj txaus. Cov no no mas, cov no no yog zaub dlawb os, zaub dlawb. Ho cov zaub dlawb los ces cov pem no yog zaub dlawb hab. Cov no yog cov uas txuj lom, maj mam nqug mej saib, txuj lom, zaub txhwb qab na, txuj lom na, zaub txhwb qab txuj lom na. Hnub no ces kuv noj cov no xwb na. Cov meb qhab nag tab laj ces puab yeej hu kuv kawg li lawm tag. Ib ntus yog tsis pum koj twb yuav zaub li lawm no, tab sis mas kuv twb muaj ne. Kuv noj cov no xwb na kwv tij. Has txug Suav tug yam no xeeb ceem. Suav no mas yog ib tug neeg phem tshaj plawg nyob rau lub qab ntuj no na. Suav na, hu ua cov haiv neeg uas nyob rau lub qab ntuj no kuv xav tas Suav tib tug coj tus xeeb ceem hab ceb pwm phem kawg. Kuv yuav piv txwv yam li Suav tuaj ua cov ntoo tso kua yas na, es Suav coj ntsuj rau peb cov Moob es mus ua hauj lwm rau Suav rau mej noog. Qhov no mas kuj tsis yog has tas Suav cia li yuam kuv yuav mus ua Suav cov hauj lwm, Suav kuj tsis yuam li ntawd hab. Tab sis txuj kev khwv nyaj ntawm peb cov Moob ces Nplog mas Nplog tsis ua li os. Nplog hab Pub Thawj puab tsis mus ua Suav qhev no na, tsuas yog peb cov Moob has mus ua Suav qhev, mus ua Suav txuj hauj lwm xwb. Yog li ntawd kuv coj mej mus tham txug tas yog li ntawd peb cov Moob mus ua hauj lwm es Suav siv peb cov Moob tu dlaag tu zug npaum li cas na. Suav no mas koj mus ua ntej thaum koj mus tso Suav cov ntoo yaas na, mas koj yuav tsum mus kawm li uas ib lub hlis ntawd, mus kawm hlais Suav cov ntoo na. Koj txawm hlais zoo hab phem los lub hlis ntawd koj mus kawm ib lub hlis. Yog has tas koj kawm tau no ces Suav txais koj, yog koj kawm tsis tau no Suav kuj tsis txais koj hab no na. Tab sis mus hlais thawj thawj lub hlis yus mus kawm ntawd ces cov ntoo yaas yus hlais, cov kua yaas no na, hlais ces Suav yeej tsis muab rau yus li na. Suav yeej tsis laib ib qho nyaj rau yus li, tsuas hlais pub dlawb dlawb rau Suav xwb na. Ces yus mus hlais ntawd ces Suav kom yus hlais kom raws li cov seem Suav has xwb. Yog tas tsaug tus ntoo ces Suav tseem tshev yus hab. Yog has muab hlais nyag dlhau lawm los Suav tseem tshev yus hab no na. Suav mas Suav phem kawg nkaus. Mas yog li ntawd mas Suav pub ua txuj kev hauj lwm no rau yus lawm no ces ua li no lawm na. Koj kawm ib lub hlis no tau koj hlais pub dlawb rau Suav xwb xwb li tsis yuav, Suav tsis muaj qhov nyaj rau koj li os. Dlhau ntawd lawm yog koj txawj lawm no ces txuj hauj lwm ua mus li no na. Thaum 1 moos ntawd koj yuav tsum hlais kom mus txug li 8 moos sawv ntxuv na. 1 moos ib tag hmo, koj tsum sawv mus hlais li txug ncua 8 moos ntawd, ces kaj ntug lawm ces koj tso tseg na. Ces thaum 8 moos ntawd koj tso tseg lawm ces koj yuav tsum coj cov kua qaub coj mus laub rau cov ntoo yaas cov tais koj mus tso ntawd na. Koj coj cov kua qaub ntawd mus laub rau cov ntoo ntawd kom tag lawm lauj no mas, tsuas tsum siv sij hawm li laub kua qaub mas siv sij hawm li 8 moos no txug li 12 moos ntawd na. Ces koj li laub kua qaub tag ntoo ntawd, ces koj mam li lug noj su na. Koj li lug noj su. Ces thaum koj lug noj su lawm no ces koj su, koj noj su li 12 moos li koj su txug li 1 moos ntawd. Txug ntua 1 moos ntawd ces koj yuav tau mus sau koj cov ntoo uas koj hlais ua ntej lawm. Ua ntej thaum koj mus hlais yog na, koj mus sau ntim nab na, thaum tas nws nkoog ib kaug ib kaug lawm, ces koj mus sau cov ntawd coj lug aub coj lug tso rau peg Suav lub pag dlej no. Aub lug tso peg Suav lub pag dlej no lawm lauj no ces koj yuav tsum siv sij hawm li mus sau cov ntoo ntawd mas tsis yooj yim na. Sau cov ntoo ntawd mas aub nce toj, aub nqeg hav, nyav kawg na. Ib lub kawm li, peb lub kawm peb aub nplej li peb yaj yaj nplej na, ib kawm no xwb ces nyav kawg nkaus, muaj li 40 rau 50 lus na, ib lub kawm ntawd na. Ces koj aub puas nag tej qaab teb ntoo lug los yog tej peg lug teb ntoo lug, coj lug tsau ib pawg na. Sau lug tsau ib pawg tsua ces koj sau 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 lug taag ces yuav tsum poob lawm thaj tsam le ntawd uas 5 moos ntawd lawm na. Poob le thaj tsam 5 moos ntawd lawm, ces koj le lug maub ua mov noj na. Ua mov noj taag ces koj su pab mas le rov qaab txug lub caij 1 moos ces rov qaab moog hlais lawm na. Mas lub sij hawm koj su ntawd ces tsuas yog thaum lub caij ua mov noj le 8 moos ntawd moog txug rau 12 moos ntawd xwb. Ces su le 8, 9, 10, 11, 12 ne su le 5 xuab moos xwb na. Su le 5 xuab moos xwb ces koj rov qaab sawv moog hlais lawm, ua xwm yeem le nuav taag moog le na. Tsis tas le ntawd cov tsag ntoo es cov tsag hlais yas ntawd na, koj tseem laib yuav ntawm Suav hab, Suav tsis yog muab rau koj hlais dlawb dlawb na, koj tseem laib mus yuav ntawm Suav lug coj lug hlais hab. Koj laib yuav Suav cov tsag ntawd hab. Cov tais yas es coj mus cug cov yas ntawd los tub tsis yog Suav muab tuaj pub dlawb rau koj dlai hab, koj tseem laib mus yuav ntawm Suav hab. Qhov twg los qhov yuav na. Dhau ntawd lawm, thaum cov kua yas coj mus muag na, cov kua yas coj mus muag ntawd no ces yog tas le ib lus no ces 6 phaav na, 6 phaav ces Suav muab 2 phaav rau koj xwb, Suav tuaj 4 phaav lawm na. Ces 2 phaav, Suav muab 2 phaav rau koj ces koj muab xaas lug ces koj tseem mus yuav cov tais yas, yuav cov tsag hlais ntawd, yuav cov kua qaub los yog cov kua nab kua coj lug tsau rau cov yas ntawd tuab si hab, ces muab xaas lug ces koj tau tuab phaav xwb na. Ces Suav le yog 5 phaav lawm os. Rau qhov tas Suav muag tsag, muag tais, muag cov kua yam no, nab kua, kua qaub ntawd tuab si rau koj, ces yug ua hauj lwm ces yug tau tuab phaav xwb na. Mas peb ua hauj lwm los mas yeej khwv kawg nkaus ua ntu Suav. Hab Suav le mas le nuav hab na, yog has tas thaum koj txawj koj hlais ntawd lawm na, es koj mus hlais, koj hlais tsaug Suav tus ntoo, tus txhaa ntoo na, Suav tseem muab koj txav ib qho nyaj qhov koj hlais tsaug Suav cov ntoo ntawd hab no, txav ib qho nyaj ntawd hab ces lug pov tseg lawm hab, Suav them tsis puv hab no na. Dhau qhov ntawd lawm, koj muaj li ob thaj ntoo koj hlais li tab kuas na koj pauv voog pauv li na, cov ntoo ntawd mas nws yeej txawj faab na. Ces tias thaum faab tuaj lawm no ces Suav tseem koj mus luaj, koj mus luaj ces Suav yeej tsis them ib qho nyaj rau koj lawm na. Suav tias koj luaj cov ntoo koj hlais ntawd, yog koj hlais ces koj luaj no ces luaj dlawb dlawb dlo dlo xwb na, yeej tsis paab ib qho nyaj yog nqe luaj li na. Mas ua hauj lwm nrug Suav mas txom nyem kawg nkaus hab, Suav mas phem kawg nkaus. Nplog hab Pub Thawj puab tsis ua li na, tab sis peb cov Moob vim li cas peb cov Moob ho mus nyam mus ua? Peb cov Moob tsis muaj lub tswv yim khwv nyaj, tsis muaj lub tswv yim mus nrhav nyaj, tsuas yog nyob huv dlaim teb, lug tsev, nrug quas puj me nyuam pw tsuav ntsuag tag kis mus dlaim teb xwb, tsis muaj lub tswv yim yuav mus khwv nyaj. Yog li ntawd txawm ua txom nyem raug Suav ua npaum li no los yeej tseem tiv ntas ua, vim yog has tas tsis tau ib pob nyaj los rua tej me tub me nyuam yuav khaub dluag hnav, yuav ntawv coj los sau kawm ntawv, hab tsis tau me nyuam coj mus yuav qhob noom noj, muaj mob muaj nkeeg los tsis muaj nyaj mus khu tej me tub me nyuam, hab li ua heev npaum li no. Peb cov Moob mas muab has lus mas yeej txaus hlub hab yeej txaus tu sab kawg lawm. Mas yog li ntawd peb cov Moob mas yuav tau txawj xav hab txawj sib hlub hab, hab txawj nrhav txuj hauj lwm tshab ua na. Yog has tas peb tsis ua nrug Suav li ces peb cov Moob tsis ua ces Suav tsis muaj cov tuab neeg tub tig tub taws ua li na. Ces thaum li no ces taj nyab Suav yuav tsis ua phem mas no hab. Tab sis mas Suav kuj tsis yuam has tas mej cia li mus ua peb cov hlais peb cov ntoo, Suav kuj tsis yuam hab. Tab sis qhov ntawd yus mus ua lawm ces Suav tau quab yuam yus li no. Mas qhov no kuv lug tham txuj kev ua hauj lwm nrug Suav li no rau mej mloog. Kuv tus yawg thaub no tsis tau ua na, tab sis mas tus txheeb tus ze ntawm kuv yeej lug has rau kuv mloog li no lawm, mas txom nyem kawg nkaus. Mas cov hlais hlais ntoo yas no ces puab ces yeej ntxaug taag li na, ntxaug taag qhov vim ib, yoo dlaab dlub, ob, khuv xim nyaj tsis muaj nyaj coj mus yuav noj, tsuas yog noj mij noj qai ua mov ua tshais tag mus li xwb, ces ua rau puab ntxaug hab puab tsis muaj zug li na. Muaj tej txha aub ntoo nce nyaag qaab teb ntoo lug mus rau peg qaum teb ntoo mas yam no xaa ua nwg tsaus muag lauj, nplawm quav dlev quav nta lauj, qaug tej plua sawv tsis tau lauj. Zoo li no na mas peb cov Hmoob yuav tau txawj sib hlub hab peb cov Hmoob tau mus nrhav lwm yam khwv, es tsis txhob mus ua ua Suav qhev na, es mus nrhav lwm txuj hauj lwm ua kom Suav ho tsis tau cov peb cov Hmoob ua hauj lwm no kom Suav li nce nyaj me ntsis hab, Suav tsis txhob ua phem phem hab. Es peb cov Hmoob li tsis txom txom nyem tsis raug Suav quab yuam li no. Yog tas peb tsis mus ua ces Suav tsis muaj cov neeg yuav mus hlais ntoo na. Peb Suav a xais peb cov Hmoob ua xwb na kwv tij na. Ok, es kuv lus ntsib mej no xwb, es nyob zoo mej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dlua kuv yuav kuj xyooj.